Nou bilten pour sa Merkredi le 27 Fevriye. Bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Nouvel ozordi dominen par lanmor ansyen Prezidan Frans Albert René ki ti arive ozordi granmaten lopital Sesel. State House in anonse ki servis fineray pou fer semenn prosenn, Zedi le 7 Mars. Prezidan Faure in dekrir li konman en arsitek Sesel modern. Bann dirizan politik dan pei in osi rann omaz Msye René. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in ozordi bomaten kontinyen son sesyon lo FIU ki ti konmanse de trwa semenn pase. Aletranze, dirizan Nor Kore e Prezidan Ameriken in rankontre la aswar dan kapital Vietnamyen Hanoi pour zot dezyenm some dan 8 mwan. Servis fineray ansyen Prezidan Frans Albert René pou fer semenn prosenn, le 7 Mars. Dan en kominike, State House in anonse ki Msye René pou ganny en fineray deta e Prezidan Larepiblik Danny Faure in deklar le 7 Mars, zour ki servis fineray pou fer, konman en lazournen dey nasyonal. State House i dir ki detay fineray pou pibliye pli tar. E tou bann paviyon dan pei i an bern depi bomaten, an siny respe, depi State House, kot Lasanble Nasyonal, Palais de Justice e kot tou bann batiman piblik, paviyon pou reste an bern ziska le 7 Mars. Parti politik United Seychelles i zwenn ansanm avek tou Seselwa ki ozordi dan latristes swivan lanmor ansyen Prezidan Frans Albert René. Pour selebre son lavi e tou sa ki in fer pour devlopman pei, United Seychelles pe envit piblik pour dir li en dernyen mersi par ekri dan en liv kondoleans ki sa parti pou met kot Maison du Peuple demen. Ansyen Prezidan Frans Albert René in ganny dekrir konman en lider ki'n mark listwar son pei par anmenn sanzman profon pour lepep Seselwa. I enn parmi bann personnaz ki'n kit son mark dan listwar Sesel. Konman en dirizan, Vis Prezidan Larepiblik, Vincent Meriton, ki osi Prezidan Parti United Seychelles, i dekrir Prezidan René konman en zean dan politik Sesel. Si ozordi nou'n ariv kot nou'n arive, se gras a vizyon e bann progranm ki Prezidan René in met an aplikasyon. Pandan son parkour, i annan bann moman difisil ki nou pei in pas atraver. E ou ti bezwen en zonm ki kapab pran desizyon dan lentere Seselwa. E mon napa okenn dout ki Prezidan René in zwe sa rol. Vis Prezidan Meriton i dir ki konman en zonm, i ti en dimoun senp avek bokou bon kalite. In dekrir Msye René konman en dimoun ki ti annan en plas spesyal dan son leker pour tou Seselwa, sirtou bann ki pli vilnerab. Travay ki Prezidan René in fer ozordi i reflekte dan nou lavi toulezour, dan nou, dan figir nou bann zanfan, nou bann zenn ek nou bann dimoun aze. Lemonn i aksepte ki avek direksyon Prezidan René, Sesel in kapab konn en pozisyon ki bokou pei ti a kontan kapab aspire avoir se zot. E i en keksoz ki nou bezwen apresye e rekonnet. Konman en siny remersiman, parti politik United Seychelles pe organiz en pti seremoni kot Maison du Peuple demen, konmansman 9 er ziska zour son lanterman. Sa i en fason pour tou dimoun montre zot gratitid pour tou sa ki Prezidan René in fer. Nou le selebre son lavi e son lakonplisman. Depi demen bomaten, nou pe etabli en liv kondoleans e nou pe envit tou bann manm, zanmi e siporter United Seychelles, ensi ki tou Seselwa pour vin isi e aport zot soutyen atraver sa liv ki nou pou met a zot dispozisyon e anmenn fler pour met lo peron dan larantre Maison du Peuple. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki swe ansyen Prezidan Frans Albert René se pour war Sesel vin en pei ki inifye, kot tou diferans i ganny met de kote. E dan en mesaz ki in anvoye swivan lanmor ansyen Prezidan René, US in osi dir ki ozordi parti i pler depar en prezidan, en lider ki'n mark listwar son pei, ki'n anmenn sanzman profon pour lepep Seselwa. En dimoun senp, avek bokou bon kalite, me osi avek defo, en imen, en dimoun avek en gran leker. US i dir ki Prezidan René in kit nou, me i reste en lenspirasyon pour nou. I dir ki gras a son vizyon, son langazman, son direksyon konman en lider, Seselwa in reisi transform son pei, ki ti en koloni dan lapovrete, pour li vin en pei souvren avek en kalite lavi pli o dan larezyon. I dir ki ozordi tou Seselwa ki oule travay dir i kapab progrese san konsiderasyon ras, kouler e kalite. Latansyon ki Msye René ti mete lo ledikasyon, lasante, lozman ek lezot aki sosyal in fer tou sa posib. Son travay in tous bokou pour lemeyer e bokou i rekonesan. Sa ki in fer pour sa pei ek sa pep pou ganny selebre pour zenerasyon e zenerasyon dan lavenir. US i dir ki tou Seselwa, avek respe pour nou prosen, dan linite, dan lape, i kapab kontinyen sa travay pour anmenn pei pli o ankor. Msye René ti en zonm ki'n travay dir pour Sesel, kot in fer bokou pour ed bann malere. I pa ti en zonm parfe, menm sa, in fer bokou plis dibyen ki sa ki mal. Se dan sa fason ki laplipar dimoun ki nou'n koz avek in dekrir Msye René. Apremidi, de nou lekip ti al fer letour pour vwar en pti pe lopinyon piblik. Enn nou lekip, Marie-France Racambeau, avek nou kameramann Louis Renaud, ti fer letour dan rezyon Les Mahé pour vwar en pe bann reaksyon dimoun. Letan mon'n konmans grandi dan mon mizer ki mon ti ete, mon'n pran li parey en papa pour mwan. Letan i ti konmans form sa parti, i ti dir ek nou pour dir i pe vini pour vin travay pour malere. Sa ki ti promet nou, in fer. Par egzanp, lo ledikasyon, lasante, bokou keksoz, sa nou pa pou kapab bliye. Wi, ledikasyon zanfan, nou, letan nou ti lekol, nou ti bezwen pey lekol. Be apre, tou sa ki'n vin deryer in benefisye. Nou, nou ti vreman mizer, nou ti napa larzan. Nou ti bezwen travay, nou, letan nou ti zanfan. Koud, brode, ganny larzan pour pey sa lekol. Ozordi zour bann marmay pa al lekol, sa lekol pour nanryen. Zot krwar pour dir zot pa al lopital, zot pe ganny sa Panadol pour nanryen, zot krwar pour dir i fasil, zot pa dan pei dimoun, zot bezwen pey Panadol, zot bezwen pey lasante, zot bezwen pey lopital. Eski ou santi ou'n pran bann loportinite ki ti met a laporte? Loportinite ki'n mete nou'n pran, ou konpran? Selman, mon pa'n vin malen. Vreman, sakenn a ki vin malen, i merit pli kontan ankor. Konpran, mwan ki mon'n aprann en pti git, mon'n kontan. In fer bokou dibyen pour pei, e mwan osi, lo mon kote, in fer bokou dibyen pour mwan dan sa parti SPPF. Mon'n byen pase anba son sistenm. Si ou war trwa kar Seselwa ozordi dan lakaz, se apepre son louvraz selman, son louvraz pour fer li sa bann keksoz selman la. Se li ki'n mal fer la, se ki'n pran pei by force. Sa i pa ti devret fer, i devret esper eleksyon drwat pour li pran pei. Selman apre ki'n pran pei, la, in montre Seselwa la pour dir kapab travay e in travay pour sa pei. Si ou le anmenn sa joie de vivre dan nou Seselwa. E prezan nou pe perdi en papa koumsa, i parey konmsi en vre papa, so i pou hurt ou en kantite. Mwan, mon ti ankor tipti ler i ti konmans pran pei, e selman a staz ki mon'n arive, si pa ti li, mon pa ti pou stand parey mon ete la. Konmsi sagrin mwan, get mon lizye konman mon plere. Akoz sa, Albert René, i koz byen pour nou. Isi, portan mwan, i donn mwan en pti larzan. Ou konpran mwan? Apre mon'n travay la, mon annan 51 an. Se mwan plito Albert René ti la lo pouvwar. Akoz di sa? Akoz i ti la, ti ed malere li. Parey mwan, dan tou prezidan ki'n pase lo isi Mahé la, mon war li ki mon master, li ki, se mwan menm mon pa'n ganny nanryen avek okenn bann isi laba. Selman li menm mon mazin li, konmsi menm mon mazin about. Kanmenm i pa'n mon fanmir, mon apresye sa ki'n fer pour nou. Kekfwa i annan dimoun pou dir ou non. Selman mwan ki'n fer pour mwan. Dan mon foutbol osi, in ed mwan en kantite. Parey mon fanmir in eksplik mwan, Msye René in fer en ta pour li, konmsi pour mwan, mon papa, ordinerman, konmsi Msye René ti en dimoun ki ti vreman, vreman travay byen. Me selman, mwan, konmsi mwan, mon remersye li, konmsi akoz, si ou war mon fanmir in ariv dan en trwa, gras a li. En pti pe bann komanter negatif, e bann pe menm pe fer plan pour selebre. Non, sa mon pa ladan, akoz tou dimoun in la pour mor, ou pa pou kapab selebre lanmor dimoun, ou pa konnen ki zour ou pou ale. Si nou en imen, nou annan en leker, nou pa sipoze mazin ditor pour nou prosen. Menm si sa dimoun in fer sa ki mal, Bondye ki zize, pa nou. Ou konpran? Oke, napa personn lo later ki parfe. Ozordi pour li, demen i a vin pour mwan. Nou tou nou pas parey. Annan en pti pe respe pour li, konmsi annan en pti pe remors konsyans, in pas dan we, fer byen, fer mal, selman si in ariv son letan, in bon, annan en pti pe, ben, mon pe dir, annan serten senpati pour li, annan respe pour li, konmsi, war. E dimoun dan rezyon Nor avek lavil osi ti partaz bann menm preski reaksyon avek bann lo kote Les. Nou lekip ti konmans par demann zot ki zot bann premye reaksyon apre ki zot ti'n tann lanons lanmor Msye René bomaten. Nou zwenn sa fwa si nou zournalis Tressa Meriton avek kameramann Jimmy Leon ki ti dan rezyon Nor. Vreman, bomaten mon'n ganny tape, mon'n ganny touse avek sa. Fransman, mon pa konnen petet ki mannyer lezot dimoun i santi, me mwan, onnetman, o fon mwan menm, in tous mwan en kantite lanmor sa msye. Mon pou dir wi, i ti annan son move kote, i ti annan son bon kote, me ler nou fer en pti bout long koumsa ki mal, annou pa mazin sa bann dibyen ki'n fer, nou pran nou zet li dan en kote. Annou mazin touzour, zot vre entel ti pa bon, me selman lo sa kote in fer byen. I pa'n fasil, me selman vi ki'n donn nou letan pour sey asimile, nou'n pran li en pe de fason pozitiv, akoz mon mazinen si i ti la pour li soufer, mon mazinen petet la, he's in a better place. Me selman en keksoz mon ti a kontan dir, malgre imen, nou pa parfe, nou annan nou defo, nou isi ba, nou pa la pour nou ziz personn, nou zis aksepte keksoz ki mannyer i vini, ed son fanmir pour pas atraver sa moman ki pa fasil. In pran mon par sirpriz bomaten. Apre osi letan SBC in pas sa pti revi lo son lavi, mon'n santi mwan en pti pe emosyonnel. Mon vwar li in fer en kantite keksoz pour pei, me selman osi i annan bann alegasyon kont li. Mon pa konnen how true it is, me selman mon war li in fer bokou dibyen. Mon mazin osi petet, parey Msye René ti en dimoun ki ti annan en vizyon, i ti annan en aspirasyon pour pep Seselwa, e in sey son mye pour li kapab atenn son objektif. Me parey tou objektif i annan son weaknesses, so bann weaknesses ki'n la, so bann dimoun, bann lezot, i ava korize. Sagren, pa sagren, i zis kekfwa ou annan en pti konpasyon pour en dimoun in perdi son lavi. Selman apard sa, i oke, akoz lavi koumsa, si nou ne en zour nou bezwen mor. Annefe, letan i ti prezidan ki mon ti ankor zenn, mon ti ankor letan marmay, mon pa'n ganny sans war mannyer in diriz pei. Selman mon dir ou, dapre granparan, in diriz pei ase byen. In anmenn li kot nou ete la pour nou koumsa ozordi. I ti vreman tris, sad, ler mon mazin parey mon tonton Eric Jacques ki ti dan bor li, sorry mon dir, dan koudeta. Konmsi i ti deza li menm li, Msye René dir mwan en ta parol. Prezan vre, sa ta parol vre in aport fri, me selman enn de bann dimoun, ou konnen personn pa parfe, selman enn de bann dimoun i pa'n kontinyen sa larout ki ti anvi, ki ozordi ti anvi vwar. Mon tre sagrinen anfet, konman en pti garson pas kot mwan, i dir mwan, pe vin gete si mon pe plere. Me konman per fondater nou pei, nou nasyon, mon kapab dir mon annan en tre gran respe pour li. E byensir, o fon ou leker ou sagren, me selman de lot kote ou rezouir ler ou mazin tou sa ki'n fer pour fer nou Seselwa vin sa ki nou ete ozordi. In ariv son ler pour li ale, i bezwen ale. So, ler mon ti tann son lanmor, reelman konman en sitwayen Seselwa, i tous ou, akoz i ti nou papa lanasyon. Mon ti sagren, akoz depi ler i ti lo pouvwar, zanmen in fer nou martir. Si ozordi nou la, gras a Msye René. Premye vote, nou ti vot Beau Vallon, Court Guard avek tokenn. Depi tou sa letan mon'n vote menm, ziska ler in arete, la ozordi in mor. Sirpriz, in antann sa en kou an gran, konmsi dire. Msye René ti en bon dimoun, i fer en kantite keksoz pour Seselwa. Get ozordi in fer home met Seselwa ladan, in donn pansyon an kantite. Mon ti pran li konmsi pour en soz, pour en sok pour mwan, akoz devwar Msye René in fer en ta pour nou. San Msye René ozordi zour nou pa ti a koumsa. Vandredi mon ti asiste lanmes pour mwan akoz Msye René in fer bokou pour sa pei, mwan osi ki'n benefisye, me zanfan lannen 60, ki mon krwar mon en pe swiv son parkour, pour mwan, mon vreman tris akoz et fran, mon son siporter. Tou dimoun i bezwen annan son bon ek son move. Parfwa, kekfwa son move i ti en dibyen, me selman nou pran li move. Nou'n perdi en gran dimoun, me selman nou tou nou konnen pour dir i bezwen ale. Nou tou nou pou pas dan menm pozisyon, me selman lo kote listwar li menm li, in fer kantite pour nou. Swa ki ou pa'n dir ou ganny larzan, swa ou pa'n ganny isi, ki ou ganny pran en bout later, swa ou pa'n ganny en bout later. Me selman nou tou nou benefisye ozordi. Ou vin debout devan mwan la menm la pour kestyonn mwan, me selman atraver sa ledikasyon, atraver son housing, atraver son sosyal, sekirite sosyal ki ou paran in gannyen, lot, lot. Nou tou nou benefisye e nou dir li mersi bokou. Sete Prezidan Larepiblik Danny Faure ki ti fer deklarasyon ofisyel swivan lanmor Msye René, kot in dekrir li konman en arsitek Sesel modern. Konpatriyot, ser ek frer Seselwa, se avek en leker lour ki mon enform zot ki ansyen Prezidan France Albert René in kit nou. Prezidan René in kit nou ozordi granmaten. Lo lapar gouvernman, lo mon non personnel e lapar mon fanmir, mon prezant nou profon kondoleans son fanmir e tou son pros. Nou tou nou konn travay ki Prezidan René in fer pour Sesel. Lalit ki'n dirize pour lendepandans e pour transformasyon Sesel pour benefis tou Seselwa. Pour Seselwa reganny son dinyite, pour legalite loportinite, pour lazistis sosyal, i ti en vre patriyot avek en lanmour profon pour son pei ek son pep, pour zanfan, zenn, travayer e dimoun aze. I ti ankouraz Seselwa pour forz son lidantite e pour viv e selebre son kiltir. I ti kree labaz pour Seselwa debout fyer akote lezot nasyon dan lemonn. Sete li vreman arsitek Sesel modern. Ansanm avek lepep Seselwa, mon salye Prezidan France Albert René pour son travay. An siny respe, drapo nasyonal pou an bern apartir ozordi ziska zour servis finerer. En personnaz remarkab e eksepsyonnel in mor ozordi le 27 Fevriye. Enn bann premye garson Sesel nepli avek nou. En lepok in pase. Sa se ansyen Prezidan James Michel ki'n dir dan son mesaz swivan lanmor ansyen Prezidan Albert René. Msye Michel i dir ki lanmor Msye René i kit en gran vid parmi nou. Ansyen Prezidan Michel i an se moman Abu Dhabi an preparasyon pour some Losean. Dan son mesaz, ansyen Prezidan James Michel i dir ki France Albert René ti donn li gidans e lenspirasyon. I ti ed li devlop son bann prensip e krwayans ki i ankor pe tenir ozordi. Ansyen Prezidan Michel i azoute ki Msye René ti krwar dan en sosyete kot i annan lazistis sosyal, egalite, akse a lasante, lozman e ledikasyon. I ti lit kont divizyon rasyal e laenn. Alor, pandan son travay e osi konman Prezidan, in tous tou dimoun dan en fason ou en lot. I pa ti les personn endiferan avek sa zonm ki i ete e bann prensip ki i ti promouvwar, bann prensip ki o sant valer e drwa imen. Msye Michel i dir ki san regard santiman ki dimoun i kapab annan anver li, sa ki in arive fer i depas en kantite son febles ki in kapab annan konman en imen. Ansyen Prezidan Michel i dir ki dimoun pou mazin France Albert René konman per fondater Premye Repiblik e larsitek Dezyenm e Trwazyenm Repiblik. In krwar fermeman dan linite ant bann frer e ser Seselwa e lo kontinan Lafrik. Listwar i a ziz li dan en fason zis e pep Seselwa i a ziz li byen. Linyon Demokratik Seselwa in osi eksprim zot respe swivan lanmor ansyen Prezidan France Albert René. Dirizan parti, Msye Roger Mancienne, in lo lapar son parti eksprim kondoleans pour manm son fanmir, koleg politik e siporter. Dan mesaz ki in anvoye, dirizan parti LDS, Msye Roger Mancienne, in dir ki rol Msye René dan listwar nou pei i byen koni par sak Seselwa e dan lemonn. Son lanmor, Msye Mancienne i dir, i ferm en sapit dan sa listwar e i pou travay bann istoryen pour defini son leritaz. Linyon Demokratik in dir ki direksyon pei anba Msye René e son travay a ganny vwar dan diferan fason par Seselwa an fonksyon zot leksperyans personnel. Msye Mancienne in dir, me la, nou met de kote bann diferans politik e nou onor bann valer ki nou oule viv avek e avek lekel nou swete ki nou pei osi i ganny gide avek, notaman rekonsilyasyon nasyonal e linite. Dirizan Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, in lo son lapar e osi lapar Komite Egzekitif avek siporter Lalyans Seselwa, eksprim son senser kondoleans a lafanmir ansyen Prezidan René, siporter parti United Seychelles e osi tou bann ki'n ganny touse par lanmor ansyen Prezidan René. Dan son mesaz, Msye Patrick Pillay i dir ki i ti ganny loportinite pour travay direkteman anba gidans Msye René pour plis ki en deseni, e i dir ki i kapab dekrir Msye René konman en vizyoner ki diriz avek en lanmen ferm pour anmenn pei lo en nivo ki'n fer li ganny respe bokou lezot. I dir ki menm si li, Msye Pillay, i sorti dan en fanmir ki ti siport ansyen Prezidan James Mancham e ki depi 1977 ziska 1992 i pa ti en manm SPPF, sa pa ti anpes Prezidan René apwent li dan plizyer pozisyon enportan, depi direkter Politeknik, premye chairman board SBC e pli tar Minis Ledikasyon e Kiltir dan son gouvernman. I dir ki Prezidan René ti rekonnet talan e ti donn merit bann profesyonnel ki i ti santi ti kapab kontribye anver devlopman e progre pei. Msye Pillay i dir ki Prezidan René ti'n li menm a plizyer repriz dir ki i pa en sen. I dir ki parey tou imen, Msye René i fer fot, serten ki dapre alegasyon ti pli serye, ki malerezman ti fer serten dimoun mekontan. Msye Pillay i dir ki an menm tan ki respekte santiman bann ki'n soufer anba direksyon Msye René, Lalyans Seselwa i fermeman krwar ki apard sa bann lerer, zizman e pratik, Prezidan René in kontribye dan en fason ki pa kapab ganny mezire dan devlopman pei. Msye Pillay i dir son lanmor i osi loportinite pour pardonnen e geri bann mal. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal in osi fer deklarasyon swivan lanmor ansyen Prezidan René. Zot in fer sa avan ki sesyon FPAC i konmanse bomaten. Parey tou Seselwa in antann e konnen, yer swar oubyen lo granmaten, ansyen Prezidan René in desede. E alor, lo lapar FPAC, mon ti ava kontan prezant nou kondoleans avek tou manm son fanmir e avek tou son bann pros. Nou priye ki son nanm i repoz anpe. Lo lapar tou bann manm United Seychelles dan Lasanble, e sirtou nou ki la, pour osi pas nou senpati e kondoleans a tou bann fanmir e pros Msye René ki'n kit nou, e nou swete ki son nanm i repoz anpe e ki i al kot fodre i ale, e mon konnen ki Bondye pe esper li. E nou swet, nou mazin zot tou dan nou lapriyer e nou swete ki tou i pas byen dan nou pei. Mersi. Komisyon Losean Endyen in dan son mesaz dir ki in aprann avek bokou latristes lanmor ansyen Prezidan Frans Albert René. COI in dir ki sa lorganizasyon rezyonal pou gard memwar en zonm ki ti siport e defann bann lakoz rezyonal e en dirizan politik ki son lenfliyans ti depas lafrontyer son pei e Losean Endyen. Komisyon Losean Endyen dan sa bann moman doulere adres son senser kondoleans fanmir Prezidan René e pep Seselwa. Depi bann lepok kot i ti ankor en etidyan Langleter, ansyen Prezidan France Albert René ti konmans en kanpanny aktiv pour sanz sitiasyon politik isi, a en moman kot dimoun pa ti annan ni menm annan drwa vote. E ler i ti retourn Sesel konman en zenn avoka, i ti konmans kanpanny pour met en lafen avek pouvwar kolonyal Britanik. Depi Langleter kot i ti en etidyan, son retour Sesel konman en zenn avoka, e pli tar konman en manm Konsey Lezislatif, Lasanble Lezislatif, dirizan lopozisyon, Premye Minis e konman Prezidan Sesel, France Albert René in domin politik Sesel, e sa ziska son demisyon an 2004, e menm pour ankor en pe letan apre sa, akoz i ti kontinyen diriz son parti ziska 2009. Albert René ti ne le 16 Novanm 1935 Farquhar, kot son papa ti administrater zil e son manman ti okip lakour. I ti resevwar son ledikasyon primer e en parti ledikasyon segonder kot Kolez Frer Marist anvil. Swivan sa, i ti al Seychelles College. An 1953, France Albert René, a laz 18 an, ti kit Sesel pour al Laswis pour al antreprann en letid teolozi. Me Albert René ti realize en pe letan apre ki sa pa ti son vokasyon. I ti al Lonn pour kontinyen son letid A-levels pour li kapab antre liniversite pour etidye lalwa. Msye René ti ganny son diplonm avoka an 1957 e i ti kontinyen son letid dan lasyans politik ziska son retour Sesel an 1958. La apre sa, in travay konman en avoka pour 3 an. Apre sa 3 an, i ti retourn Langleter an 61 pour kontinyen son letid dan lekonomi e lasyans politik. I ti retourn Sesel le 1er Zen 1964. Son lannmen, le 2 Zen, i ti anons kreasyon Seychelles People's United Party, SPUP. De trwa Seselwa isi menm ki ti'n deza kree en parti politik, Seychelles Islanders United Party, ti zwenn ansanm avek li pour form sa nouvo mouvman politik. E la i ti servi tou mwayen ki ti kapab pour fors pouvwar kolonyal donn tou Seselwa drwa vote. I ti akonpli sa an Novanm 1964, an preparasyon pour eleksyon zeneral an 1967. Depi Oktob 1965, Msye René ti lo Konsey Lezislatif e pli tar lo Lasanble Lezislatif, kot in servi son pozisyon lenfliyans pour fors pouvwar kolonyal fer plizyer konsesyon, an kontan rann Sesel trwa zil an 1976, Farquhar, Aldabra ek Desroches ki bann Angle ti'n pran pour form BIOT. An 1975, Msye René ti deside ki ti pou dan lentere Sesel pour li ek son parti SPUP zwenn dan en gouvernman koalisyon avek Seychelles Democratic Party, SDP. E en an pli tar, zour lendepandans, le 29 Zen 1976, i ti vin Premye Minis dan sa menm gouvernman koalisyon. 11 mwan pli tar, France Albert René ti vin o pouvwar konman prezidan atraver en koudeta. Depi bomaten ozordi, zot in antann lo Radio Sesel ki lepep Seselwa in deside ranvers gouvernman Msye Mancham e ki zot in demann mwan form en nouvo gouvernman. I ti diriz pei par dekre prezidansyel ziska 1979, swivan lentrodiksyon nouvo Konstitisyon Dezyenm Repiblik. Ant 1979 ek 2001, pour konmanse anba en sistenm parti inik e pli tar anba sistenm miltiparti, Msye René ti ganny elekte prezidan sis fwa. An tou, in fer 27 an o pouvwar. France Albert René ti annan son bann kritik pour lafason ki ti diriz pei, sirtou pandan peryod 1977 ziska ki sistenm parti inik ti ganny aboli, kot ti napa en lopozisyon pour kontrol move aksyon oubyen move desizyon son gouvernman. Serten i koz par egzanp lo labi drwa imen ki'n arive pandan letan ki ti o pouvwar. Me i osi annan son bann admirater ki dir in fer Sesel vin enn bann pei pli devlope dan Lafrik, kot sistenm ledikasyon in sanze pour profit otan dimoun ki posib, kot swen lasante i o, kot to mortalite parmi zanfan i ba, kot lenzistis sosyal pa egziste, parmi lezot lakonplisman ankor. Nou pou retournen dan en pti moman avek larestan nouvel. Prezidan Danny Faure ki akeyir detrwa diplomat ozordi State House. E dan kad nouvel enternasyonal, sitiasyon ant Lenn avek Pakistan konsernan Kashmir i vin pli pir, e pli tar dan bilten nou pou vwar ankor lezot temwannyaz lo ansyen Prezidan René. Nou kontinyen avek larestan nouvel nasyonal. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in ozordi bomaten kontinyen son sesyon lo FIU ki ti konmanse de trwa semenn pase. Pli presizeman, sesyon ti lo en kontra ki ti sinyen an 2017 par FIU e avoka Samantha Aglae. Bann manm komite in kestyonn ansyen Minis Finans, Dokter Peter Larose, pour kapab ganny plis laklerte lo sa ki'n pase. E lentansyon sete pour determinen ki rol Minister Finans ti zwe pour drafte kontra ki FIU ti donn Madanm Aglae. Dokter Larose ti enform komite ki personnelman i ti ganny met okouran ki Madanm Aglae ti'n ganny swazir pour ranplas Irlande Barry Galvin ki ti kit pei en sel kou an gran, me i pa'n zanmen deside lekel avoka ki pou pran oubyen negosye okenn kondisyon oubyen lapey avek li. Prezans ansyen Minis Finans, Dokter Peter Larose, devan Komite Finans e Kont Piblik, FPAC, dan Lasanble Nasyonal, ti konsern peyman ki'n fer, ki swa avek avoka Irlande ki ti la avan kot FIU, Barry Galvin, ek avoka Seselwa ki'n ganny retenir par FIU swivan depar Galvin, Madanm Samantha Aglae. An partikilye, laliny kestyon bomaten sete pour rode ki rol Minister Finans in zwe dan sa bann peyman, dan bann negosyasyon. Pli presizeman, lekel ki ti deside sa sonm 400 000 roupi pour Madanm Aglae, kan Madanm Aglae li menm ti'n fini donn en sonm 30 000 roupi pour retenir son servis. Dokter Larose ti enform komite ki, personnelman, i ti konmans aprann ki pe pase ler Barry Galvin ti ariv devan laport son biro ansanm avek direkter FIU san okenn lapwentman, e Msye Galvin ti annan en latitid ase menasan e i ti vwar li dan difikilte. Galvin ti dir li ki i pe kit pei son aswar, fodre rod en lot dimoun pour ranplas li. Se li, apre tou, ki ti annan tou file e i ti bezwen pas sa bann file e lenformasyon avek son sikseser avoka. Dokter Larose ti dir non Madanm Aglae ti ganny sizere avek li, me se pa li ki'n fer negosyasyon. I sanble ki Galvin ti'n aranz tou keksoz. Mwan, mon ekspekte ki si Madanm Samantha Aglae, ki ti ganny recruited pour sa travay, ti dwatet li ki drafte. Pour dir la mon terms and condition, alor mon pe prezant devan zot. E dapre mon ekout Lasanble, i sanble mwan ki Msye Galvin ki'n drafte le kontra. Manm LDS Ahmed Afif ti fer rapel ki dan sesyon semenn pase, Madanm Aglae ti enform zot ki dan son kontra ki'n sinyen, provizyon in fer pour ki de tyer dan sa 400 000 roupi in al pour Barry Galvin e en tyer pour li menm Madanm Aglae. An de fwa, Msye Afif ti poz sa kestyon, eski FIU ti enform minis lo sa laranzman? Sa ki mwan mon ti enterese, nou pey en avoka. Mon ti dir pran en avoka Seselwa. Prezan nou pey sa avoka Seselwa. Li, si i rod lenformasyon avek Msye Galvin ou nenport ki avoka, se son responsabilite pour li fer sa. OK. E savedir si ti annan okenn negosyasyon ki'n ganny fer konsernan Msye Galvin, sa i pou bezwen ganny fer direkteman par FIU avek Madanm Aglae e Msye Galvin. Minister Finans pa ti pou involve dan sa bann laranzman. Byensir, Onorab Afif. OK. Pour terminen, Chairman FPAC, Wavel Ramkalawan, ti rod lopinyon Dokter Larose lo posibilite ki sa ki'n arive sete pirman en manigans pour vol larzan Leta Seselwa. Ler ki mon regard tou sa tranzaksyon ki'n traverse, e mon pe dir ou, mon krwar se nou lotorite ki'n kree sa lanvironnman pour sa bann dimoun fer keksoz ki zot in fer. Fransman dir avek ou. Prezan la, ler i zis parey konmsi en koudvan pase. Prezan nou pe fer en koud kalkilasyon. Eski sa roofing pa ti dwatet fer an beton olye ki nou met tol anler lo la? Prezan ki nou pe esey asimile anler lo la. It's a learning experience pour nou. Premye fwa i arive sa Sesel. E Dokter Larose ti dir ki ti napa, parey in dir, checks and balances lo sa bann dimoun ki ti vin travay isi, e zot in profite dan sa konfyans ki ti'n met dan zot. I neseser pour Sesel reviz son sistenm ki kalkil GDP e met li azour avek sitiasyon lekonomi aktyel. Sou Sekreter Zeneral Nasyon Zini, ki osi Sekreter Egzekitif pour Komisyon Ekonomik pour Lafrik, Vera Songwe, i fer sa sorti letan i ti pe diskit avek Prezidan Danny Faure. Son vizit i parmi plizyer lezot ki Prezidan Faure ti resevwar bomaten. Madanm Vera Songwe ti akonpannyen par son delegasyon e osi bann zofisye Departman Zafer Etranzer ki ti dirize par Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Barry Faure. Madanm Songwe in dir ki sa vizyon lo sistenm aktyel i reflekte en letan ki'n pase e ki'n sanze. Se pour sa rezon ki zot bezwen regard bann diferan sekter dan lekonomi avek statistik pour ganny en nouvo perspektiv. Many of our economies were described in post-independence, immediately after that, and at the time we were mostly agrarian economies, were agricultural economies. Most people worked on the land. As clearly you know today, a lot of the economy of Seychelles is more in the service sector, it's more tourism, and then you have another big part of your economy which is in the fisheries sector, and now we're looking at hopefully getting a lot of the other part in the ICT. And a lot of this data on these different new parts of the economy is not included when we look at sort of, you know, what are the different components of the economy. So rebasing really means going back in, looking at the new areas of the economy that are emerging, what new areas of work exist, and how one can then sort of recalculate the structure of the economy to make sure that policies that the government puts in place are actually responding to the new structures of the economy as you have them today and not as they were four decades ago. Madanm Songwe i dir ki in diskit avek Prezidan lo plizyer lezot size, ki enkli ki mannyer Nasyon Zini kapab ed Sesel anmenn son lavwa lo lasenn mondyal. In dir ki avan zot fer sa, zot bezwen okouran ki bann leksperyans Sesel, sirtou dan bann size parey lekonomi ble e osi telekominikasyon. Madanm Songwe in osi eksprim son kondoleans pour lanmor Prezidan France Albert René ki'n arive granmaten. Osi parmi bann vizit State House bomaten ti Anbasader Irlann pour Sesel, Paul Sherlock, ek Anvoye Spesyal sorti Irlann, Anbasader Kenneth Thompson. Ireland is running for non-permanent membership of the Security Council for the years 2021, 2022, and we are going for election in June next year. We've stiff competition, but we're looking for the support of the Seychelles. Fortunately, we have a very good relationship with the Seychelles, goes back many years. Ti osi annan en vizit par O Komiser Sidafrik pour Sesel, Prenses Dlamini. Pour retourn lo ansyen Prezidan France Albert René, Msye Paul Chow avek Msye Dolor Ernesta i donn zot temwannyaz lo Msye René. Zot konmans par rakont zot premye lenpresyon lo Msye René. Mon mazin Msye René, mon ti ankor en zanfan. Mon krwar mon ti annan 6 an, 7 an. I ti vin La Digue, apre formasyon SPUP, pour adres bann dimoun pour fer son speech. E la mon ti enpresyonnen par sa dimoun, debout byen, drwat, koz byen, en bon orater. Apre, mon granpapa osi ti annan lyen avek SPUP, kot aktivite ti ganny fer. Mon defen papa ti son tre gran zanmi ki ti apel li Albert, li ti apel mon defen papa Betsy. Sa ki enteresan, sa ki ti enpresyonn mwan, sa dimoun ki kapab koze e konvenk ou e enspir ou ki Sesel i bezwen lendepandans. Mwan, ler mon ti al sa bann meeting, konman en zenn, mon ti ale par kiryozite pour ekout bann keksoz ki pase. Selman, an menm tan, mon ti annan en koneksyon avek parti Msye Mancham, akoz kot mon ti pe reste, sa dimoun ti trezorye parti. So, dan en serten sans, bokou bann argiman kont son politik, mon'n ganny devlope par sa bann dimoun ki mon ti avek. So, alor, mon pa kapab, i difisil pour mwan disteng, konmsi, soz, konmsi met akote sa kalite, sa lenfliyans. Me en kantite fwa, sirtou lo kestyon lendepandans, mon krwar i pa ti onnet, parski i ti devret rekonnet pour dir, wi, nou kapab endepandan, me fodre nou pare pour nou kapab fer keksoz. Li ti dir non, lendepandans toudswit. Dapre li, si napa lendepandans, nou pa ti pou arive ganny en meyer lavi dan Sesel. E Msye Mancham ti dir non, non, nou kapab ganny en meyer lavi, apre la nou ava endepandan. Parski endepandan, nou pa bezwen lager pour gannyen. Selman li ti adopte sa bann politik sa lepok kot tou pei bezwen annan en mouvman liberasyon pour liber pei, menm si nou pa ti pe ganny viktimize, si ou oule, avek Angle kolonyal. I ti en dimoun, parey nou dir, en dimoun ater, i ti melanz byen avek dimoun, i ti annan en leker pour tou dimoun, en leker pour tou dimoun, me bokou plis en leker pour bann dimoun mwen fortine, mwen kapab dan sosyete. Akoz in vwar ki mannyer nou sosyete ti ete sa letan, e ti reste konvenki ki nou ti napa en lavenir konman en koloni, konman en koloni Angle. Lokisyon ti kler, i ti nobou, i ti mazin, i ti pans an Kreol, i ti nobou delivre sa. E i ti annan en serten intellectual ability, parski in al etidye Langleter. So, alor, i nobou konnen ki mannyer pour translate bokou sa bann filozofi dan en form Kreol ki sirtou bann ki ti pli mizer pour fer zot santi pour dir zot kapab annan en lavenir ladan. Me zeneralman, i pa'n zanmen ganny mazorite sipor popilasyon akoz Legliz Katolik. Akoz Legliz Katolik, tou Katolik, 95% ti Katolik, e tou dimoun ti tradisyonnel, konservater. E ler i ti fer bann politik leftist, i ti ganny legliz kont li. E sirtou monsenyer ki ti vini sa lepok, se enn son kontanporen dan lekol. E sa Monsenyer Paul, i enn bann ki ti pli edike parmi tou bann pret, akoz i ti al etidye dan liniversite filozofi dan Rom. So, alor, in konnen ki mannyer pour counter sa politik ki Msye René ti pe baz lo la. E sa in fer kantite difikilte pour li. Depi 78, mon aktivman lo nivo parti konman aktivis lo Komite Mont Fleuri, partisip dan bokou aktivite dan militia. Apre, mon'n ganny swazir pour al liniversite. Letan mon'n vini, mon'n ganny sans pour lo Komisyon Konstitisyonnel. Anmenmtan, mon ti PS kot Later, Lakaz, li ti minis sa letan. Apre, an Zilyet 93, mon ti vin minis. E nou'n travay tre, tre pros ansanm, akoz mon'n 10 an edmi, mon'n minis pandan 10 an edmi. I ti en dimoun tre get byen son dosye. I en dimoun ki travay dir, i ekspekte osi ou travay dir, ki ou pa dezapwent li, letan i donn ou serten responsabilite. E i en dimoun ki drwat. I en dimoun ki si ou annan en pozisyon, fer largiman ek li, akoz i osi kontan fer largiman, e fer largiman si finalman enn antre ou bezwen kapab konvenk kanmarad. Mon'n zwenn li enn de fwa zis avan lendepandans, e zis apre ki koalisyon ti fer, parski son biro avoka ti dan menm building, Kingsgate House, kot mon biro ti ete. So, alor, tanzantan mon ti kapab bat ek li. Me zanmen mon'n nobou asiz ek li fer en vre, en bon konversasyon lo politik, lo keksoz ki, konmsi en pti pe pli eleve, si ou oule, entelektyelman. Sa zanmen mon'n ganny sans. Apard ki ler mon'n retourn Sesel, 92, la ki mon ti ganny sans koz ek li. Mon ti al State House, lannmen ki mon ti ariv Sesel, mon ti al State House, akoz mon ti vini pour mwan diskit lo zafer Msye Mancham tournen, ki bann laranzman pour fer. E li i ti envit mwan State House, i dir mwan vini, nou a koze. E nou'n koz en bon pe konversasyon ki napa nanryen pour fer avek parti politik, si ou oule. E mon krwar mon'n nobou kapab etabli en rapor ek li. Personnelman, mon pa krwar i ti senser dan politik. I ti adopte sa politik ki nou'n santi ler i ti al lekol Langleter, ki war pour dir, akoz sa lepok ti annan sipor pour lendepandans, dekolonizasyon, anti-Western, par egzanp, bann non-alignment, Cold War politics, e li'n siport the downtrodden, parey in war parmi bann entelektyel dan Langleter, me i pa'n achieve, si ou le, en bon rezilta dan son fer sa politik marse pour son pep. In kree plito en serten kous popilasyon depandan lo sistenm, e lezot abandonnen pour fer zot prop keksoz. E la nou'n ariv en sitiasyon kot in, rezon ki in toultan ganny eleksyon dan sa dernyen 20 an, se akoz li ti kontrol lekonomi. Mon lopinyon personnel, apre serten letan, e apre baze lo bann dimoun, i depan par bann dimoun ki pe travay avek ou, ki obor ou, kantite angaze ki zot angaze. OK? Sa ki enportan, se ki nou ti merit war en pwen ki dimoun pe vin depandan. OK? Akoz letan ou met tou keksoz lo en plato, dimoun pa realize pour dir nou bezwen travay, kontinyen travay dir pour kapab fer sir ki sa i vini. Prensip i bon, ou bezwen tir dimoun dan lapovrete, dan bann sitiasyon konplike, me i enportan ki en moman ou bezwen dir ek dimoun, be la nou'n ariv sa faz, nou bezwen al lo en lot faz. Lo en lot faz, la kontribisyon ki nou pou bezwen fer. OK? Yer ou pa ti kapab fer en kontribisyon, me ozordi ou kapab fer serten kontribisyon. Sa kestyon, bokou devlopman lakaz osi konsantre li dan kominote. OK? Kot lafanmir i ete, kot ou kapab devlope, redevlope. OK? I annan osi sa kestyon later zeritye, ki annan en kantite Sesel ki bloke, ki personn ziska prezan nou pa ankor port latansyon. Finalman, olye sa bann dimoun servi zot bann later zeritye, zot still vin lo rezerv later gouvernman. I bann aspe ki nou kapab koz lo la. Nou sistenm ledikasyon, nou ti'n merit en pe pli boner koz bokou lo kalite. Lo kalite. Akoz tou, bezwen rekonnet pour dir pa tou dimoun, sakenn pou al dan son diferan kalite metye. E sa ki bezwen plis kapasite entelektyel, definitivman ou bezwen pous li. I annan, par egzanp, nou National Youth Service, sa lankadreman zenn ki pour mwan ti en bon lankadreman. I pa ti nouvo konman en konsep National Youth Service. Depi 71, gouvernman Angle, letan ou get listwar Sesel, ti'n fini pran en desizyon pour fer National Youth Service Sesel. 71, ti aprouve par gouverner sa letan. Nou ti kapab revwar son format olye aboli li. Format, akoz ti en bon baz pour formasyon nou bann zenn. Ti donn zot serten formasyon ki enportan, ti annan nouvo eleman ki nou ti kapab met ladan, nou ti kapab sanz son format. E letan nou'n aboli National NYS, nou pa'n met en striktir an plas pour ankadre nou bann zenn. As I open the third phase of the physical structures of Victoria Hospital, I would also like, so to speak, to open a new phase in the development of the human attitudes and relationships that are so necessary to make physical structures work and serve their purpose. I annan priyorite ki terib. Nou le fer en sel kou apepre 1000 lakaz lo konblaz. Dan konteks politik Sesel, mon krwar i annan en bon pe dimoun ki krwar i en ero. Me i annan en bon pe ki krwar i en villain. Parski ler koudeta i fer, li ti annan 47 poursan vot. Parti Msye Mancham ti annan 53 poursan vot. So, si ou le, pei in ganny sezi dan sa sitiasyon, e sa sitiasyon in evolve, sa bann ki pa ti siport li, i konsider li pour dir in pran zot lavenir, sa bann ki ti siport li, i konsider li pour dir in donn zot en meyer lavenir. E an zeneral, in pa'n enterese pour ganny konsiderasyon sa bann ki pa ti siport li, parski i ti per pour dir i kapab ariv en difikilte pour li. Alor, i ti plito konsantre lo bann ki ti siport li. Listwar pou rapel li konman en dimoun ki'n, premyerman, son sistenm ki ti etabli ti en diktatir. Dan serten sans, zot pou konsider li konman en diktater. Me i osi in sanz tou politik, tou zafer sosyal, politik, ekonomik nou pei antye. Konpletman i ti sanze. E la, ozordi, i annan bann sirkonstans kot nou pe esey retourn dan sa enn avan, konman i ti ete avan, akoz la, konmela i en pe difisil, dimoun pa konnen konman pou fer bann keksoz, me selman i difisil pour sa nouvo zenerasyon, akoz zot pa konnen konman i ti ete avan. So, mon krwar dimoun pou rapel li konman, anfen, an realite, de kalite. Ti en bon dimoun oubyen ti en move dimoun. Sa ki enteresan, se sa lidantite Kreol Seselwa ki nou'n gannyen. E ki ozordi nou fyer, e mwan mon debout fyer konman en Kreol Seselwa. Nou pou mazin Msye René konman sa dimoun ki ti annan leker pour nou tou, e sa lalit, e sa travay pour tir nou dan sa sitiasyon sosyo-ekonomik difisil ki nou ti ladan, pour anmenn nou, pour kree sa baz, pour anmenn nou kot nou ete ozordi. E vwala, dernyen omaz dan nou bilten lo ansyen Prezidan France Albert René. E sa i osi anmenn nou lafen nou bilten pour ozordi swar. Annou vwar bann gran tit. Parey nou'n remarke, dan nouvel ozordi in dominen par lanmor ansyen Prezidan France Albert René ki ti arive ozordi granmaten lopital Sesel. State House in anonse ki servis fineray pou fer semenn prosenn, Zedi le 7 Mars. Prezidan Faure in dekrir li konman en arsitek Sesel modern. E bann dirizan politik dan pei in osi rann omaz Msye René. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in ozordi bomaten kontinyen son sesyon lo FIU ki ti konmanse de trwa semenn pase. Dirizan Nor Kore e Prezidan Ameriken in rankontre la aswar dan kapital Vietnamyen Hanoi pour zot dezyenm some dan 8 mwan. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Mersi pour ki'n swiv. Ziska laprosenn fwa.